Yog kuv ua hauv poob kua ntshiab na. Ua ntshiab li no ces tau cov kua no ces ntse kiag cov hauv poob xwb. No ces kuv hauv poob kua ntshiab no yom, ces kuv yuav los muab cov khoom kuv tus hlub yuav tau los rau nej saib na. Muab taum yom, muab taum thiab, muab kaus taum thiab. Muab cov no thiab. Muab cov no thiab. Muab me zos thiab. Muab zaub qhwv thiab. Wow. Qhov poob kua ntshiab muaj khoom ntau mus li no mas tau noj. No ces yog cov qhov poob kua ntshiab ces nij li no na. Ces cov kheeb nais no yom, ces puas tas thaum kuv haus ces kuv tsis nco qab muab thaij vim rau qhov tias kuv maj maj kuv tsis tau tes na yom. Ces ua qhov poob kua ntshiab ces nij cov kheeb nais ntawm no thiab na, ces muab hau no tiam sis cov kheeb nais koj yuav tsum hau koj, ho cov nqaij ces koj yuav tsum hau koj na yom. Ces koj hau no tag ces tos kuv tsis muab npo los kuv muab npo ntsis qhuav na yom, ces kuv cia nws nyob twm hauv no ib pliag ready lawm no ces kuv mam li coj los xuas kiag lawm xwb yom. Qhov poob kua ntshiab na yom, ces rau cov lub xib npua ntawm no xwb na nws thiaj qab yom, ho yog tias ua fawm no ces koj mam li rau nqaij nyuj os. No ces ib me pliag ces yuav ready ces kuv mam li muab rau rau hauv lauj kaub yom. Ntxim qab tshaj plaws li os. Ib me pliag kuv hau cov nqaij no kom siav siab ces kuv mam li muab npo coj los xuas ib daig ib daig nyias nyias na. Tso hnub no ces kuv yuav los qhia peb ua qhov poob kua ntshiab na. Tiam sis puas tas ces kuv ib leeg xwb ces kuv maj maj kuv tsis tau thaij yom, tiam sis kuv mam li piav yom. Thaum xub pib no ces koj rau dej na yom. Koj rau dej ces koj cia dej npau npau ces koj muab cov nqaij no coj los, koj xav kom txhob tsw nqaij npua na, kom txhob tsw tsw tus ntxhiab npua na, ces koj coj los vom ib lwm ces koj mam li coj los xuas ua ib daig ib daig li no ces koj mam li muab cov kua thaum koj vom ntawd nws cov ntxhiab npua tsw tsw ntxhiab thiab cov npua qis qis neeg tawm na yom, ces koj mam li rau lwm dej thib ob na, ces koj mam li muab cov nqaij no coj, tos npau npau ces koj mam li muab cov nqaij no coj los tso rau hauv ces thaum koj tso rau hauv no ces koj mam li rau laus di lauj los yog rau me ntsis ntsev li ntawd rau xwb yom, thiab rau hauv paus tauj dub thiab rau peb cov qhiav thiab rau me ntsis qhaj rau kom nws txhob tsw tsw ntxhiab na. Rau peb yam no rau thiab laus di thiab ntsev xwb, ua yooj yooj yim xwb yom. Muab hais kiag tias noj li no ces yus tsis tshua dhuav li cov kua liab no mas. Ces thaum kuv hau li no tag no ces ib me pliag kuv mam li npo coj los xuas ib daig ib daig nyias nyias os. Noj no ces kuv yuav los tsaug cov txuj lom na. Yuav los tsaug cov no peb hu tias hom laj no na yom, thiab kuv los tsaug cov noj ntxuag fawm no thiab. Kuv los tsaug ob hom no thiab kuv los tsaug kaus taum thiab. Kuv cov no yog kaus taum yom, ib sab tes ua ib sab tes thaij xwb. Ces ua sab tes thaij ces yus ua kiag no hab yom. Dua kiag li no. Tsaug kaus taum. Tsaug kaus taum. Kaus taum zoo zoo nkauj kawg na. Ntawm no no ces kuv yuav tsaug kaus taum. Peb nyob nplog teb ces khoom tsis tshua kim li tim no yom. Tim no ces kim kim ib pob no ces twb plaub tsib dollar nkaus na, kaus taum tsawg tsawg li no xwb os. Twb kim npaum li ntawd lawm. Ces ntawm no ces kuv yuav tsaug cov txuj lom no na. Nej ho tso dej kom kub kub thiab tso dej kom lawv hu tias tham ma das tsis txias tsis sov sov ntawd xwb, tham ma das tham ma das xwb na yom, cov txuj lom no thiaj tsis tuag. Ces kuv tsaug cov txuj lom no thiab, tsw qab tshaj plaws li os. Ces npaj no ces kuv yuav tsaug hnab no, kuv ib sab tes dua ces no no xwb na. Ces kuv tsaug hnab no. Ces kuv yuav tso cov noj ntxuaj fawm ntawm no yom, noj ntxuaj fawm, noj ntxuaj qhuav poob no tau na, cov no na yom. Kuv sab tes tso xwb, kuv thaij me ntsis no xwb ces kuv muab tua kiag kuv mam li tso kom huv huv. Ces no ces kuv tso lwm thib ob na no na. Ntxim qab tshaj plaws. Hnab taum no xwb twb yog ob peb dollar thiab na, ces kuv yuav muab taum tso thiab yom. Ces kuv tso pob taum no tso. Tso pob taum no ib sab tes daws xwb khwv tag tag. Ok, lawv tim no mas lawv tsis tshua nyiam noj taum saw qhuav poob na yom, tiam sis peb nyob Nplog ces taum thiab kaus taum thiab cov hom laj no thiab zaub qhwv ces yog number ib kiag na. Tsis muaj cov no rau ces tsis qab li yom. Ces npaj no ces kuv muab cov nqaij nws npo tawm na, muab cov nqaij nws npo tawm yom. Muab cov nqaij nws npo tawm kuv yuav coj pes xuas. Ces kuv muab cov nqaij npua nws coj los npo cia li no kuv yuav coj pes xuas no yom, ces kuv ho rau mij npo rau hauv na. Rau ob hnab xwb, ntau tau ntau muab tsawg rau tsawg yom. Tam sim no ces laib kuv cov nqaij npua lawm lauj, kuv yuav coj los xuas na, npaj no na. Ok, ces npaj no ces kuv yuav muab cov nqaij coj los xuas kom nws nyias nyias li no na yom. Xuas loj xuas me los nyob ntawm yus xwb yom, kuv ces tsis paub tias leej twg nyiam noj nyias los tsis nyiam li. Ok, ces npaj no ces kuv yuav suam cov no thiab yom. Ub yus, nyab ua hauj lwm. Rau ntawm no, tes hlau xwb. Suam kiag li no xwb tiag. Daim no los hu daim siab daim no na. Tsis tshua paub kheeb na zoo thiab. Kiag lawm lauj. Tiav lawm lauj, ua li no xwb os. Tiav kiag lauj, ces kuv rau khoom.